Zo mensen, me bar alasma odi. Me hoop dat alasma emeken boom. Me emeken boom anganef masra gado. Tide me kies een aantal vragen. Want toen mij actie me dat. Zeide me e blokkeers ma. Wel, mo verteri asan dat wan laatste lezen. Wan laatste lezen mo verteri asan dat. Luku. Me account. Nou een privé account. Maar me stel me account open. Tap openbaar. Die alasma voor de kan si sami edu. Maar saip sano. Walos ma sami nanga de no de friends. Na desma dat e contact met tijdlijn. Dat de schrijf walo rommel. Terwijl me gide wan kans. Mek dem participeer mee nanga mi followers. Maar sande edu. Alla juru de kon. Dat de kon schrijf rommel. En na desma dat me blokkeer. Alla desma san dit op mijn tijdlijn san ik gedraag den netjes san ik gedraag den boom. Nooit me blokkeer ding. Me no blok you zomaar if je tja you strefi boom. Maar na desma san no abi maniri san no abi respect. San abi bepaalde agu maniri. A desma dat me blokkeer. Want de meeste of de minanga den ano friends. Na passanten dus na psade ko luku even dat de kon schrijven rommel dat de gwe. Na desma dat me blokkeer. Dus je noemt actie me afvraag dat nooit moro. Tweede vraag. Wat los mij actie me dat? Zijde me dit op internet zo vaak. En zijde me bespreek politiek sani zo vaak. Als aan dat me doe op eigen titel no. Want den baradaf me voor beb. Wat betreft a politiek voering. Bijna ik had minanga de man dit op een lijn wat dat betreft. Want mi vind dat ik tempo over de man swaki. Een model van de man doe politiek sani a swaki. Dus dat mi kiezen voor de mi politiek sani tap eigen titel. Dus me taki tap eigen titel. Omdat den tramaf mi voebeb ineye de man, ineye shi de man. Nooit de man contact kon sani. En a stijl politiek dat die a ouderwets. Bino de eens na a stijl politiek dat die. Laatst mi mek een video wa live. Na 50.000 sma. Luku a video dat hij op eigen titel. Minodwe namens de partij of namens een partij. Op eigen titel 50.000 mensen. Want dat punt. De abops ma etaki mi de tegen blakkamang. Maar je ziet ook de abops ma den denkwijze. Wallo voeding a denkwijze of ding a bekrompen plus a achterlijk. Mino de tegen blakkamang. Eigenlijk na Abob de tegen blakkaman. Reden waarom? Abob kan we ook naar Beb samen in een regering. Beb kan go in regering ook toe. Maar na Abob no bewani. NDP kan go in een regering voor ook samen naar VAP, Abob, Moxie, Beb, naar MPS. Maar suma no bewani. Na Abob no bewani. A combinatie 2010. Suma vanaf sinds a combinatie oppo. Suma meka combinatie nakpanya. Na Abob tok, na Abob voorzitter Bravo tok. Sa de man doen nga seka. De man vernietig seka, boko seka tok. Seka apartheid fu da Paula Bena. Na Abob na voorzitter Bravo tok. De alla de man dat na Blakkaman tok. Beb na Blakkaman, MPS na Blakkaman, NDP na Blakkaman tok. Suma uroko de man dat tegen na Abob tok, na Bravo tok. Dus tegen contactie Miranda de tegen Blakkaman. Je zuigt het uit je duim. Je zuigt het uit je onderzee. Je zuiging. Asandati. Midden tegen het beleid voor Abob. Omdat we doen al dongsani. Tegen asandat midden. En wat den dongsani zou we doen voor Abob. VHP ekonanga alle soort wetten in de DNA. Alle den DNA leden voor Abob. Allemaal is stem voor. Allemaal is stem voor. Allemaal is stem voor. Tegen de zo sandat midden tegen. Nanga alla de honderden hectare concessies zou we praten om in buitenlanders. Ben ik tegen. Nanga adon politiek zou we doen in DNA. Alla wetten we stem voor. Ben ik tegen. Na de sandat midden tegen. Maar mino de tegen Blakkaman. Maar mistref na Blakkaman. Mistref na Buskondres. Maar mina Jukas Matu. Maar wie Abob. Na wie pot unu in a pina zou de no. Ude 9 DNA-leden, 10 DNA-leden ude. Hoe abi om een minister, 5 ministers. Hoe abi om een posten. Toch uno sabi fa umu benut den posten dat. Alles zou we doen
na so in voordelen voor VAP we doen dus aan dat. Alla de wetten sa VAP chakon we stem voor. ABOP is stem voor. En suma be dus aan dat. Na bravo betaki in DNA toch dat alla wetten sang ekong iedereen moet voorstemmen. Alasma, iedereen moet voorstemmen. Na bravo toch. Dat we kon give Miranda schuld dat Miranda de tegen blakken. Maar ano Miranda na ABOP e doen dus aan. Dus jullie moeten umuleri voor tekstschuld ook te tap wie. Maar te asane go fout, dat we zoeken zonder bokken we zoeken. Dat we zoeken trasma voor beschuldig. En abo moet tap naar een manier dat die. Daarom mee na enige mensen het durf voor zo'n abo van deze idee. Alla den trasma e vrede abo. Alla den trasma e vrede voor zo'n abo a righteousness van deze idee precies. Dus en daarom de make de legimi. Daarom de verzin om een soort legimi. Dat naast aan die mensen. En de man die zie, we shik banono dat, a heer sani saip sanono, ala boedia saip sanono, na abo potu in zee. Maar de no want teka schuld dat ding, dat de suku trasma, dat de beschuldig, terwijl na abop. A reden na zij de met tak met de man die zie, mensen arregeer akkoord sa de man onderteken. Na de man teken na santo a beschrijving bato tak de man ook na constitutionele hof kenki artikel 9 na 24 van grondwet ook. A evenredigheidsstelsel gedoet ook. Abo besabi ook. Maar later de man contact ja uno sabi next. Wasabi next, we weten het niet. Alasani de man kon, we weten het niet, uno sabi. Alasani de man kon, uno sabi. MPS bij de regering, MPS komoto. Abo de dapete, abo taki. Wij blijven 5 jaar. Na 5 jaar wetang. We zijn voor 5 jaar gekozen. Na 5 jaar wetang. Unyali shanga wata. Dat we dingi wata. Dat we pandi gong. Ja. Aso bravo betai yunu tok. Dan no dat we contacti Miranda no lo blaka. Maar na Miranda alawe lau. Upota schuld op wisrefi. Uno kon beschuldig Miranda. Minabi next te maken na politiek sani. Minekis politiek money. Minenya no an politiek money. No ans manegi money. En daarom if ons ma kota igi mo lau sa me mama pimas ma dati. Plus me chayu go na rechter. Wana leyo lei. Im konanga bewijzen te taki. Bye. Ebar alas ma odi. Wansani mi abif taigi onu. A kondresa ude inseja. Bunfurusma de no lobby atru. De no man nanga atru. En sawe shinono. De meeste sma voor VAP. Nanga de meeste sma voor ABOP. De no man nanga atru. Teetak atru. Dat de wraak. En bepaalde wanvoeding. E konkosi. Maar ano alamala. No de. Desma sayu abi. Sa e probeer e verteer atru. Sa e sorry atru. Hoorde hij. Omdat je ziet dat de meeste van de mannen no zij tier akondre. De meeste van de abopsma. Ook tussen de inse e tier akondre. De mannen lobby atru. De mannen mananga atru. Uyere sa IMF taki. IMF taki. A regering e pai a volk tum si weinig. A regering de lonen sa a regering e pai a volk. De leerkrachten, de verpleegkundigen, de school, noem maar op. Alle ambtenaren a regering e pai ding slecht. Dat want taki a vraag na saip sananga amoni pe amoni ego. Politiek, meneer tak abra persoonlijke sani. Maar a beleid, a politiek beleid voor de man die zie, voor VAP nanga ABOP, ano boom. A beleid voor VAP nanga ABOP nogmaals, ano boom. En de ABOPsma, de ne wan yera tru. Te taka tru, dat de wraak of de konkosi. En alla desma sa me blokkeer. Minanga desma dat ano friends. Mi account de openbaar. Dus alles maar kan shisa me doen. Alles maar kan kon luku op mijn tijdlijn. Maar soms dan want to zwervers. Ik kooi die kong. De kon luku. Dat de schrijf wel rommel. Dat de gwe. Adesma dat me blokkeer. Want hij luku mijn vriend rest. Voor alle desma sa me blok. Dat hij luku mijn vriend rest. Dat je shit dat. Na 5 uur zoveel sma adete. Dus de friends voor mij. En den dat ik kooi pot rommel op mijn tijdlijn. Na bepaalde haters. En na den dat me blokkeer. Mensen, asari des aan zijn naar kontre. Maar nogmaals, des mag zijn mening naar you.
Desmasai sorry atru jaren. Bepaalde masai abisa etak na ngayon. Hoor des maar dat hey. Want we zien dat eigenlijk. Wamalik bravo. Aman wane koning sani. So fukang play basigisma. Fu play basigi alasma. Fu onderdruk alasma. Dat wat ik noasma no mag taki. Dat na beleid voor de mandati. En dat is geen democratie. Waman sang lobby democratie alasma mag taki vrij. Maar abob, de man dat ne wanisma taki. De man haat asan dat het is maar ik mening. De wraak. Luku samsa nga Diana Poki. Luku samsa nga Belfort. Luku samsa nga mevrouw Asawini. Luku samsa nga Miranda. Luku samsa nga Omentrasma. Just Paul na abob de dabe. Na de man edu de sama de man play de no sabi. Asari echt. Maar no de. Itakite misref weri. Live. Ik zal niet zo vaak meer live komen. Ik zo voor live moro. Mitakite mi weri. One deel voor afvolg voor unu. Desma je tranga. En vooral de abobsma. Om onthouden dat na de abobsma bravo na desma voor eng. Na de potu in a pinadisi. Na de stem buria potu in a pinadisi. En dat de sukutrasma voor beschuldigd. Dat na trasma Edwin, na Miranda, na dis, na dat, na zo. Terwijl, mino abino makti. Mino de ine regeren, mino abno makti, mino abno power. Na den de drapen na 9 DNA-leden, 10 DNA-leden, 5 ministers. Om mijn DC's, om mijn directeuren, om mijn adviseurs, om mijn de abi. Abob muleri, futek verantwoord op en toe, maar abob altijd de skoifi verantwoord go trasma. If ano Miranda dana VAP, if ano VAP dana NDP, if ano NDP dana MPS of dana wantra, abob musleri futek verantwoord op den ook toe. Ik praat voor niemand, met taki mo herhalen baka, a politiek beleid voor VAP nanga abob, a politiek beleid anobung. Bye bye.